אז רוב נסים פארזוכט א גוטן ביסן, נסים נפלאות אן אלטע מעשה דברים ידועים וואס האט זיך געטוהן בלילה. אברהם אבינו איז באפאלן א מדינה מיט אלע קיבוצים, א חברה שקצים האבן זכות גענאסן, ער האט די חברה באשאסן אן מיליטער, נישט געהאט קיין געווער נאר קאנאנען פון ערד און געווארפן פאר קעפ, די מלכים אין פערד באגראבן אין דער ערד. בלילה. פאנט מלך גרר המוח החמור געטוהן א מעשה שאז האט אים געפאלן ער איז געווארן געשוואלן צוזאמען מיטן עולם מיט נקיות קטנים וגדולים אבימלך דער קייזער געקומען א בייזער צו אברהם אבינו אין חסד קען נישט מאכן קיין שיעור און אלע דאקטוירים געווארן חמורים ווייסן נישט וואס צו טוהן עס העלפט נישט קיין מעדעצין און אפילו אלע שפיטעלער מיטן זעלבן פעלער נישט דא קיין מומחה וואס זאל מאכן א שמחה און יעדער בעל הבית לויפט ארום ווי א האז מיט א לאנגע נאז און זיך געבראכן די קעפ אויף אלע טרעפ בלילה. התחבטו ארמי, א רוח אין זיין טאטן מאמע יעקב אבינו'ס שווער, א יונג ווי א בער, זיין נאמען איז לבן, דער ראש הקהל פון די גנבים, יענער גענגער, ברייטער ווי לענגער, א ליידיג גייער, א שווינדלער א דרייער, געפייניגט 14 יאר און ערשט געווארן וואר אז ער איז א שלעכטער און פארטוישט די טעכטער. ער האט אים נאכגעיאגט נעבן איידעם מיט א באנדע שדים, האט אין אים בעשראקן, ער באקומען מאזלן און פאקן, אוועקגעלייגט די קויל און געהאלטן דאס מויל ביום ובלילה. ורע בכורה, יענער שורר ומורה פון די מצריים, געפייניגט אידישע בריאים, פרעה הרשע, נישט געוואלט הערן קיין דרשה, זיך געהאלטן אין גרויסן אז ער דארף נישט ארויס אינדרויסן. משה איז אויפגעשטאנען פרי און ער גייט אהין צו און זעט פרעה בכבודו ווי ער פראוועט זיין עבודה און משה האט אים געטראפן און פרעה כאפט די הויזן און איז אנטלאפן און משה גייט נאך און געוואלט מאכן א באזוך און פרעה לויפט און טרעפט ער האט זיך איינגעשפארט און וחרפו פארדארט ביום ובלילה געכאפט יענעם משכנתא די מכות די באקאנטע פארלוירן דעם אפעטיט ס'איז אלעס געווארן בלוט ער איז געווארן גאנץ צובראכן, אין בויך איז אים עפעס ארום געקראכן, און געשפילט מוזיק שיינע, צפרדעים גרויסע און קליינע, זיך גענומען שפרינגען און טאנצן, פון כינים און וואנצן, געלאפן ווי א שיכור, זיי האבן פון אים געריסן שטיקער, געריבן זיך אויף די ווענט און געקראצט מיט די הענט בלילה. א פחד צו גיין אין די גאסן, ווילדע חיות גאנצע מאסן, לייבן בערן און דזשיראפן, וועלף און טיגערס און אפן, עס פייגערן די הינט און די קעץ, און אלע באקומען קרעץ, וואס האט זיך דארט געטוהן, ס'איז געקומען היישעריק צו פליען. עס ווערט פינסטער אין נעכט, עס העלפט נישט קיין לעכט, גענאגלט צו די פלעצער, זיי שטייען ווי די קלעצער, ווי וואקס פיגורן אין א שפיל, אזוי ווי א יעקע אין א שול, און אידן האבן נקמות מיט מצרישע מומעס, ביום ובלילה. ביינאכט ווערט ביטער, פרעה כאפט אן א ציטער, ס'איז געווארן דארט א פחד, נאכגעשריגן פרעה איז מער, און די גרויסע פרעה איז געווארן כעפרא דארעא, בלילה. ער האט שוין געשוויצט, ער האט משה געפרעדיגט בלילה, עושינו נוטר. א בריה שפלה, א גרויסע נבילה, א פראסטער געמיינער גוי, ימח שמו וזכרו, א ווייב א מכשפה, געוואלט מאכן א מגיפה, צורייסן אידן אויף שטיקער פאר 10,000 קוקער, געשיקט דעלעגאטן, מ'האט געקלעבט פלאקאטן בלילה. אחשורוש אידיאט, ווערט שיכור ווי לוט. וויל ברענגען ושתי צו א טאנץ, זי איז געוואקסן א שוואנץ, געבט אחשורוש א ווארט, זי געהרגעט אויפן ארט און געצאלט מזומנים, געשיקט ראש שדכנים, געברענגט צו שלעפן וואגאנען, ווייבער מיליאנען, ס'האט זיך געטוהן, מ'האט געמאכט אסתר פאר א queen, און המן פריזער איז געווארן זיין הער, און פארדרייט א קאפ ער זאל מאכן מיט אידן א stop, מיום ועד לילה, דער באשעפער לאזט נישט צו, בלילה ההוא, אחשורוש ווערט פאררוקט, נאך המן געשיקט, האט המן געהערט. וואס נעמען מיין פערד און מיין גאלדענע קרוין און לויף תיכף שוין, נעם מרדכי דעם איד און גיי אין אקספארד סטריט, און פון הודו ביז כוש כי עשה לאיש, המן ווערט פינסטער ווי די ערד און ער שלעפט דעם פערד, ער גייט אדורך זיין דירה, האט זיין טאכטער הארירה אים געווארפן א בלומען טאפ, ס'איז אים געפאלן אויפן קאפ, און יענעם בחור איז געווארן שחור און ליהודים היתה אורה, מ'האט געדאנקט דעם בורא ביום ובלילה.